Governu husu ba joven timoroan hotu atu ida-idak kuidadu an husi moras HIV/SIDA. Tékniku espesializadu asuntu sosiais, Gabinete Vise-Primeiru-Ministru Florindo da Silva, husu ba joven Timor-Leste atu prevene an husi transmisaun vírus HIV, tanba vírus ida-ne'e to'o agora seidauk iha ninia ai-moruk. Razaun husu ba joven sira, tanba sira mak halo movimentu barak liu, entaun tenke hadook an husi moras refere, nune'e bele livre husi vírus ida-ne'e, no aleinde ne'e, joven mak hanesan jerasaun foun Timor-Leste. Ida pozitivu, ida negativu, ida sori negativu, transisaun HIV sei la akontese. Ita primeiru kontekstu ne'ebé pozitivu no negativu. Piór ida pozitivu ne'e la halo tratamentu ho di'ak, maka halo relasaun seksuál Timor-Leste, risku, tomak, risku atu bele kuidadu an husi moras HIV/SIDA, tanba bainhira kuandu ema ida moras ona HIV, maka nia monu ona SIDA, ne'e ita-nia moris ne'e, ita bele dehan 50-50 antara mate no moris. Tanba ne'e maka moras ne'e perigozu iha ita-nia rai-laran, husu ba ita-nia joven sira, tanba halo movimentu barak liu, entaun ita moras ne'e, para depois ita livre husi moras, ita fokus ita-nia rai doben. Reportajen Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.